Subong adlaw masalad kita sang puso guys. Bali duha ka bilog ang aton puso kag sa kabilog nga lubi. May mga panakot kita luya kagi bumbay lang ang aton nga isagol sini. Ngari mapanit kita sa aton nga puso subong aton nga pagkasaladon duman. Na duha ka bilog nga aton nga puso subong nga pagkasaladon guys. Mamatisting naman kita luto sing aton nga salad bala nga puso. Kay dugay na gid nga way kita sini nakaluto sining salad nga puso ba. Oh, matilaw duman ta sini subong. Kay mahimo duman ta kasalad subong adlaw. Oh, mapanit kita sining aton nga puso subong. Aton na ning pagka-slice on guys. Oh, hara sa tupad kung ako nasawa kay garantaw siya kung paano lutuon lang salad blaw. Para nga kunuay ko, siya lang maluto man eh. Oh, pagtapos sa sining slice ning aton nga puso, aton na ni siya nga pagka hugasan kag lagaon guys. Lutuon tagid bala sa lapuan ni siya para pag kumusta mahapos na lang. Shout out sa kay Dang Vlog, kay Wilfredo Latonero from El Salvador City, kay Rigi Gani, shout out si my idol, kay Albina Parasat, Gibarsyo, pa shout out niya mga kanodra sa iya nga parinti, kanodri sa Libak, Sultan Kudrat, sa mga pamili Gibarsyo, salin kay Albina Gibarsyo, sang Tantangan, kay Pingping Sibag, from Pungsod ng Lambunaw, shout out. Kay Cheryl Paradirogaw, shout out si my idol. Kay Liober Gonzales, sang Panay Kapil, shout out. Kay Ronnie Militon, sang Blanco Tabato, shout out sa inyo idol. Oh, ari mapanit kita kalubita. Panggata sa aton blang salad. Sa liwat ginabalik-balik og gid ka ambal ni sinyo. Magpasa shout out bala ka mo magpa-mention ka mo ka pangalan niyo, paki-comment man kung anong ginaobra ko kay siyempre para hindi kita mag-fake engagement bala. Siyempre masayang man lang ng inyo nga pa shout out sa akon ti siyempre di ma-fake engagement kita abis na. Oh, sa tanan nga mga hindi ko na mention nga mga pangalan, palihog lang. Sa sunod nga mga video ko ti kung mabasahan ko masya mention ko inyong mga pangalan. Sa liwat, please lang paki-comment lang kung sino ang gusto mag-mention sa inyong pangalan, paki-comment kung anong ginaobra ko. At siyempre para hindi kita maging fake engagement. O ari na aton nga lubi makagod kita panggata sa aton salad. Pwede ka simple lang ng aton nga sudaan naman pa ipeti. Siyempre manami ni siya abi man Japon. O ari na naluto na gid naton kalapuan ni siya guys. Aton ni siya nga sayloon sa suludlan la kag butaan sang tubig nga mabugnaw siya para nga hindi mainit pag kumus na bala sang iyabid bala nga duga. Kay ti siyempre da maburbugnaw na aton ni siya nga pagkapugaan guys. Kwaon tagid bala ning iyagid bala nga tubig gid bala sa lawas ang aton nga puso. Para nga magkwali siya bala magimalagid bala ning kanya duga niya para nga hindi siya maging upload blaw. Kwaon tagid na siya. Ugaan tagid sang mayo. Na muna nakasimple ang paghihimo ta kasalad bala. Simple lang ni pa ituod pa iti simple makasudan ka man sini na simpleng buhay lang di sa probinsya bala makasudan ka. Amo na di kilos abla ang madali-dali sa palibot ta kay simple kung ano makita tadi sa palibot pag way ka sa sudan makabulig gid siya makasudan ka gid guys. O ato ni siya nga pagkatimplahon lang bala. O sa Bombay kagi tinoktok nga luya guys na kagi bitsin asin nan timplahon ta lang na siya nan kagbutangan nato na siya sang langgaw bala nganan ang langgaw mabi nami pag sinabi kung aslom gid kayo. Kaya siyempre ning akon nga langgaw abi aslom na gid siya kay dugay na gid abi ni siya nga pagkalanggaw abi di na ato lang nikos-nikos siya i-mixing ta lang gid siya nan no ato na siya nga ibutang na ang gata niya bala na para na matawag na siya nga salad la. No, okay na ni siya guys. O makakaon kita. Testingan ta naman ng aton nga salad o mga muyo kita. O, no, mamahaw na kita. Makaon naman kita ka salad subong adlaw. Tirawan ta naman eh. Ay abaw, swerte ka gwapo Japon guys. Swerte ka the best Japon aton nga salad. O sige guys, basta kung makagi ng akong video sa inyo wall, pwede paki-like, follow, and share sa akong mga video. Madamo gid nga salamat.